Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sining tomatoa malebbikkeng, sining siaji malebbikkeng ke hadir. Alhamdulillah. Nasaba pammase marajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nassabari nato pada engka hadere maddeppungeng ri lalenna onrong mabbarakkae. De' laing akkattata sangadinna pada maeloki mattamba barakka, manginring pammase, madderari ininnawa, rigau engkana sitinaja ipattuju lempu nia'e ri lalenna atitta. Ipallibui atika'e ri tungke-tungke deceng anrengnge topa pakkasiwiang pada iya engkae ripapole. Makkeda, "Ilahi anta maksudi, e Puang, idi'mi kuakkattai. Wa ridhaka matlubi, anrengnge riota tomi kupurennu." Salawat anrengnge topa pappassalama lempu ripatarakka lao ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae ipancaji akacereng rigau engkana pada engkaki mamminasaiwi duae laleng asalamakeng. Iyanaritu asalamakengnge ri lino makkutopa asalamakengnge ri ahera, insyaallah. Sidang jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam sebuah hadis qudsi, ada kisah yang diceritakan. Makkedai engka dua arung, raja. Siddi arung maja sipa'na, siddi arung makanja sipa'na. Dan dua raja ini sama-sama terkena penyakit yang sama juga. Nakennai lasa pada-pada to ero lasae, pada-pada to matu pabburana. Jadi, iye denre'e raja pertama, majai sipa'na, wettunna malasa, yobbi manengngi to accae, tabib, dottoro makkokkoe. Kesimpulanna pemeriksaanna ro denre to accae, makkedai weddingmo majjappa lasanna iye denre he lapong arung, engkapa bale itikkeng pole ko ri sesena tasi'e, nainappa iyanaro matu inasuangengngi ipanreangngi. Tapi makkedai to accae masussa lai lolongeng iyaro balewe makkukkue, nakarena tania musimnya, bukan musimnya. Jadi amo kegaki lo sappa dettone runtu nasaba makkacubbu manengngi. Nekia masselleng malebbiku engka hadir, elo ulena Puang Allah Ta'ala. Nasuroi malaeka'e narimpa manengngi ro denre balewe massu pole ri seranna. Sehingga wettunna lai sappa ero balekko tasi'e, malomo ilolongeng. Makanya yalani denre lapong bale, inasongangi denre arung majai sipa'na, nanrei, nassabari majjappa pole ri lasanna. Di lain tempat dan di waktu yang lain, engka to arung makanja sipa'na. Kanja sipa'na. Nakenna lasa pada-pada iye denre. Ipasippulungi to accae, makkeda to accae, "Iyapa nawedding majjappa lasanna iye arutta e, rajata e, narekko engka bale ko tasi'e tikkengengngi, inasuangengngi iyaro pabburana." Nekia aja sa tamasara, nasaba itu adalah musimnya. Malomo ladde ilolongeng iyaro balewe. Naikkia elo akkuasanna Puang Allah Ta'ala, nasuroi malaika'na narimpa maneng iyaro bale makkacubbu ko serangnge. Padahal musimnya. Sappa lao kega, lao kega, de gaga iruntu, Pak, Bu, de gaga. Nassabari apa yang terjadi, iye denre arung majae sipa'na nasaba de'gaga pabburana iruntukeng, iyana he lasanna nassabari mancaji alalengeng accappu umuru'na, umma selleng malebbiku ke hadir. Makkadaki kapang, de'to je tu nasibali. Magi nengka majae sipa'na laitulung na makanjae sipa'na de' naitulung. Amo malaeka'e makkutoro pakkutananna ku Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, de'to ga je tu nasibali, Puang, magi nengka ero majae sipa'na tatulung, na iya tau makanjae sipa'na de' tatulungi. Aga nappebali Puang Allah Ta'ala, makkedai Puang Allah Ta'ala napudangi malaeka'e, malaeka. Sijajana tassiddi rupa tau, pasti engka decenna. Iyaro arung majae sipa'na magi lao tulungngi, nasaba meloka wale manengngi sininna decenna iya engkae pura napegau. Sehingga matu ko rewe'i lao ria, rewe'i pemeng lao ria, majeppu de'gaga nabawa sangadinna atassalanna mi bawang, dosana mi bawang. Iyaro arung makanjae sipa'na magi na de' utulungngi, sikanja-kanja'na tassiddi rupa tau, pasti pura mappegau salah. Na de' utulungngi denre arung makanjae sipa'na nasaba meloka pancaji ero denre pamale pole ri sininna atassalanna, nassabari engka tu rewe' lao ria de'gaga nabawa sangadinna decenna mi bawang. Jaji, Pak, aja' na je' terima mapparotes. Pai, kamu rianu de'tu napassempajang, kamu itu ri natuju pammase pappenyameng. Kamu tu yanu passempajang to ri nampi paccoba nampi lasa, aja' tu maraja protes. Kega talebbireng. Kega talebbireng, Pak, Bu. Meloki manyameng-nyamengi lino, manrasa-rasa ahera. Manrasa-rasa lino, manyameng-nyameng ahera. Ah, de'gaga naseng lo upile iya. De'gaga upile ko tu. Kega pale melo tapile, iya makanja ko manyameng toka ko lino, manyameng toka ko ahera. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya, Bapak Ibu sekalian, makkeda adanna Puang Allah Ta'ala ri lalenna Al-Quran malebbinna, "Ahasiban nasu ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun." Ala maseggiha, narekko muasenni alemu mateppe, na de' naricobaki, na de' nariujiki. Jaji, iyatu teppe'e, Bapak Ibu, pada lolona siddi pong aju. Itani pong aju akkalebaraki. Itu pong aju itu pena'i matanre cokkona. Semakin dia tumbuh, semakin dia meninggi, maka mega angin kennai. Makkutotu teppe'e. Uppanna-uppanna nariaseng aleta tau mateppe, na mega na matanre teppetta, mega to paccoba kennaki. Makkutoi haro. Aga naseng anre gurutta, jangan pernah engkau berharap untuk merasakan lezatnya, manisnya iman. Aja' na murennuangngi makkeda mulle peneddingi cenninna teppe'e. Ketika engkau belum mampu dengan ridho menelan pahitnya cobaan. Narekko de' narela atimmu, mamme'i paina paccobai, umma selleng malebbiku engkae hadir. Jaji sengkangngi aga gehe. Nasaba magi umma selleng malebbiku engkae hadir, naiya Puang Allah Ta'ala ko maccoba ri sesena atanna, itu sesuai dengan tingkatan-tingkatannya. De'na mungkin okko tingkatan mahasiswa, ujianna masih siddi tambah siddi, de'na mungkin. Jaji akko engka tau tu, Pak, de' nenre iyaro ujianna. Toriya moporo siddi tambah siddi ujianna, berarti itu namanya dia tidak naik kelas. Tapi uppanna-uppanna ri lalenna atuo-tuongetta, ujian itu semakin bertambah, anu ni ko Puang Allah Ta'ala, makkeda, oh, iyaro Puang Allah Ta'ala betul-betul dia menciptakan dinamika dalam kehidupan saya, naujika Puang Allah Ta'ala, la yukallifullahu nafsan, de' naujiki Puang Allah Ta'ala sangadinna di batas kemampuanta. Iko naujiki Puang Allah Ta'ala, Puang, taujika. Berarti ullemi tu bawa tapaujiangnga. Jaji pena matana ujianna tassiddi tau massala malebbiku engkae hadir, itu artinya dia memiliki kemampuan untuk menerima ujian itu. Jaji, to ritapakanjaki nawa-nawatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaro masselleng malebbiku engkae hadir, pada parelluki mappejeppu. Aga pada parellu yajeppui masselleng malebbiku engkae hadir, nomoro siddi pole kiegaki. Pole kiega ancajingetta. Nomoro dua masselleng malebbiku engkae hadir, aga pada rionroi makkukkue. Nomoro tellu, kegaki melo lao, aga pada riangujui. Okko pakkutanana makkeda pole kega assaletta, Al-Quran menjawab ini dengan menjelaskan dua perspektif, makkeda iyaro idi rupa tauwe ternyata dua ancajingetta assalenna. Watakkaleta pole ko ri tanae, "Summa khalaqnal insana min sulalatin min tin," majeppu ipancajiwi rupa tauwe pole ko ri alusu'na tanae, artinya watakkaletai tubutta. Naikia engka napancajingekki Puang Allah Ta'ala yang disebut dengan ar-ruh. Okkoi pabbicara Ogi i, makkedami idi Ogi e nyawa. "Wa nafakha fihi min ruhi," makkeda Puang Allah Ta'ala, "Majeppu uwerrungekko nyawaku lao ri sesemu." Jadi, watakkaleta denre pole ko ri tanae, iwerrungengngi nyawa pole ri Puang Allah Ta'ala, nyawana Puang Allah Ta'ala nawerrungekki umma selleng malebbiku engkae hadir. Ketika antara ruh dengan jasad ini bersatu, maka muncullah yang dinamakan kehidupan dunia. Okkoni lino he petua. Jadi terjawab sudah, makkeda aga rionroi tuo makkokkoe, aga rionroi tuo makkokkoe, ini adalah ad-dunya. Pada parelluki marengerang, makkeda iye linoe tania onrong maraddetta manennungeng. Nekia iye lino masselleng malebbiku engkae hadir, onrottami pada iparappe rigau engkata sappa bokong temmawari, iya engkae pada ipobokongi aleta rewe pemeng ri pammasena Puang Allah Ta'ala masselleng malebbiku engkae hadir. Makkeda nangnge Pak Imang pangupuna, "Wala yuakhirallahu nafsan isa jaa ajaluha." Narekko narapini paccumpu umuru'na tassidde tau masselleng malebbiku engkae hadir, majeppu degaga tambana, degaga kuranna, iya menne iya detik pasti reweki ri sesena Puang Allah Ta'ala. Iyana pada parellu ibakari aleta. Makkedae, iyaro Puang Allah Ta'ala wettunna nawinrusengngi nyawa arru. Iyaro nyawa nawinrusengngi tama makkinang onro ri watakkaleta umma selleng malebbiku engkae hadir anu mapaccing. Mapaccing itu nyawae nawinrusekki Puang Allah Ta'ala. Tama makkinang onro ri lalenna watakkale ipatuoki ri lebo'na lino magai, melo Puang Allah Ta'ala mujiki. Melo Puang Allah Ta'ala mujiki, niga pole ri sesena atanna iye, mulle malitutui apaccingenna nyawana pada toha wettunna bunga iwinruseng. Nekia umma selleng malebbiku engkae hadir, ternyata kehidupan dunia di dalam diri kita, potensi-potensi yang bersifat ruhania, tania bawang ero denre nyawae. Ternyata ukko aleta engka pappasisumpunna watakkalewe sibawa ro denre arru, itulah yang disebut dengan an-nafs. Engka hawa napessu ko aleta. Nah, iyana he denre umma selleng malebbiku engkae hadir memberikan pengaruh yang menyebabkan ketika ruh ini, ketika jasad ini, watakkaleta, nakarena pengaruhna napessu mappego atassala, mappego dosa, iyana matu dosae maddekke-dekke carepana okko ri sesena nyawae. Maddekke. Sementara tanggung jawab kita adalah menjaga kebersihan ruh itu. Tapi naddekkeri carepa-carepana dosae umma selleng malebbiku engkae hadir. Tanggung jawab kita, maga apaccingenna ero denre nyawae wettunna nawinrusengngi Puang Allah Ta'ala, makkutoparo matu apaccingenna ero denre agagae wettunna iparewa lao pemeng ri Puang Allah Ta'ala. Tapi macarepai. Pakkutanana, kegaki melo lao? Tubutta pole ri tanae, rewe'i pemeng ri tanae, jaji tubue mi mate. Tetapi iyaro nyawae de' nengka namate. Dia hanyalah melalui proses perpindahan alam demi alam. Makanya makkeda lalenna Akorang, "Innalillah." pole ri Puang Allah Ta'ala, wa inna ilaihi raji'un, riwettui pemeng ri Puang Allah Ta'ala. Nyawae pole ri Puang Allah Ta'ala, maka dia akan mengalami proses kembali kepada Allah. Persoalannya adalah, apakah iyaro denre nyawata ro wettunna bunga pinrusengngi mapaccing, pada mopaga apaccingenna narekko engkani ro denre lapong nyawa iparewa pemeng ri Puang Allah Ta'ala? Makanya tu rinatangngaki tu Puang Allah Ta'ala, Pak. We atakku kasi. Magi je nengka macaripai ladde nyawamu makkutu. Niga ladde dosamu. Makkukkuehe walikku pilihan. Idi ga melo paccingi ero carepa-carepata ro, yarigi makkeda Puang Allah Ta'ala, iya paccingi. Makkedaki atae, "Iya pa Puang, paccingi." Pappekkui carana, upegai tobakku, upegai istighfar. Jadi lalenna tassessoe Nabitta lagi, ijami mapaccing, ijami terbebas dari dosa, ijami tama lalenna suruga, lalenna tassessoe Bapak Ibu sekalian, de' nakurang tabbeka 70 istighfarna. Tori toba ka Puang, istighfar ka. Ternyata Bapak Ibu, purani toba, purani istighfar. Istighfar kita, tobat kita tidak mampu mencuci dekilnya dosa-dosa yang melekat pada ruh kita, maka de Puang Allah Ta'ala ide na cucu atak. Lebbi apaccingi ko. Pekkoni batena Puang Allah Ta'ala ko napaccingiki umma selleng malebbiku engka hadir, iyanatu narekko napaturungiki paccoba ri lalenna atuo-tuongetta, meloi Puang Allah Ta'ala mita asabbaraketta, nasaba asabbaraketta iyanatu matu mancaji assabareng. Nassabari iyaro denre dosa-dosae maddekke ko ri sesena nyawae, maddekke ko sesena ruta, maka itu akan mengalami proses pembersihan. Jaji, iyatu ko nakennaki paccoba ko linoe, nabissaiki ji tu Puang Allah Ta'ala. Jadi tu ripakanjaki, addanno tole ri Puang Allah Ta'ala, ibissaimi ji tu. Engka tau masselleng malebbiku engka hadir, ibissai ri lino, makanja iya denre ero nyawana, nassabari polekko denre paccobae, narewa ri sesena Puang Allah Ta'ala ri gau engkana mapaccing, maka salama iya tauwe. Inilah nanti orang-orang di akhirat. Ketika kita berjalan di atas jembatan Siratal Mustaqim, maka dia akan berjalan secepat kilat. Magai? Nasaba anu mapaccing memang narewekeng. Tapi engka kasi meloni mate, depa namapaccing, maka de Puang Allah Ta'ala. Aja murewa lao ri akko de mupaccing. Makanya, ipaccingi pekko batena okko lalenna sakaratul maut, ipitai paccoba. Jaji, aja tacapai, Pak, engka ga mati tato makkeda, "Wih, makana sussa ko sakaratul." Bisa jadi, wedding jaji itu tauwe ipaccingi ri Puang Allah Ta'ala. Ko lalenna sakaratul maut. Ternyata pura denre ibissekko sakaratul maut, engka mopa dosana, nabawa lao. Maka nyebranglah dia ke alam barzak, okko laleng kuburu. Engka mopa dosa maddekkeri ero, paccingi siki okko laleng kuburu. Sadiani palu-palunna Mungkar Nakir koro. Ternyata masselleng malebbiku engka di selama di alam barzak, kita dibersihkan, kita disucikan. Mega mopa dosa-dosata. Okko si matu bangkitki setelah terjadinya kiamat, maka kita bangkit di padang mahsyar. Setelah dilakukan timbangan, ternyata betul mega mopi amala-amala jata, okkoki jolo ranaka iproses, ipaccingi. Pada-pada moji tu, Bu, mesin cuci e. Akko engka wajajutta cedde mi carepana, cinampa tomi tu igulung-gulung ko mesin cuci e, tapi uppanna namarota ladde, pura silai sika, lai perra si, lai puttama si mesin cuci e, maka seperti itulah prosesnya kita. Jaji masselleng malebbiku engka hadir, okko meloki salama, tala memangngi sara aleta ri lalenna iyatu tongetta lino he. Tala sara aleta, paccingiwi iyaro dosa-dosata melalui istighfar dengan taubat, masselleng malebbiku engka hadir. Istighfarki, tobaki. Nasaba dega prinsipnya Maga paccinna ero denre nyawae wettutta ibinruseng, makkutoparo matu iparewa lao ri sesena Puang Allah Ta'ala. Okko de namapacci, Pak, Bu, maka kita akan melalui proses pembersihan yang panjang, tergantung egana dosa ipogau. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro, masalah malebbiku engka hadir. Pak, biasa to kasi engka makkeda pikko naji iya. Agaki. Iyaro naseng iya na okko ranna-ranna ji aleku e, tena patu. Nappa muji kasi massumpajakku e, nappa mu maga. Pak, aja tapetturennu. Ketika Anda adalah orang-orang yang berdosa dan mengakui dosa-dosata, Anda datang ke hadapan Allah untuk kemudian bertaubat di hadapan Allah, bersimpuh memohon ampunan Allah, maka yakin, makkeda iyatu Puang Allah Ta'ala, siaga eganna dosa tabawa lao ri olona, maka Allah akan menjemput kita dengan ampunan yang jauh lebih besar daripada itu, masalah malebbiku engka hadir. Jaji de nawedding le capa itu tau purae pegau atassalang. Ya, engka lakkainna sapuisenna ambokku, amureku beberapa tahun yang lalu. Okko carita masa lalunna, ko wingerrang wettukku anana tania pato, degaga kapang atassalang de napogau'i. Pogau maneng, botoni maga. Tapi masalah malebbiku engka hadir, magi nengka ipakennai amaingekeng. Wettunna nakenna denre ero amaingekeng, pammase, patiroang, we, de gaga berubah drastis 180 derajat. Dena nengka naengkalinga bicara-bicara linona. Iyami namette ko narekko ritanai. Selebihnya itu bahasanya adalah bahasa Al-Quran. Amo mattengnga maddompeng mangaji to, amo mattengnga mabbingkung mangaji to, nasaba paggalung tedde. Sampai akhirnya yakka mancaji pegawai sara, umma selleng malebbiku engkae hadir. Sampai akhirnya pada saat itu bulan haji, imanna Masigi Tanete waktu itu laoi Tana Marajae bersama dengan kedua orang tua saya, ada 50 keluarga pada saat itu, nasaba jaya mopi Tanete ro wettu. Kampung Dolar mopi Tanete. Pergi. Maka dia yang menggantikan sebagai imam. Pura malleppa Zulhajji tauwe ro wettu ero, umma selleng malebbiku engkae hadir, natujuni esso Juma alena marimang. Wettunna marimang, umma selleng malebbiku engkae hadir, tidak ada tanda apa-apa, sehat. Tetapi pas okko rakang maduanna, purana nabaca Al-Fatihah, umma selleng malebbiku engkae hadir, mappanguppu cinampe, tappa buang, matteru sujud. Setelah itu kemudian metta de natokkong, engkana siddi kasi jamaah, pegawai sara to, narusak i sempajang Jumana, nalo pakanjaki, napalengangi nappa napariwa kutupanna, mantan imam yang sebelumnya itu tampil untuk melanjutkan sholat Jumat, dan setelah itu ternyata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dewa ripa masena Puang Allah Ta'ala. Bercahaya. Betul-betul, umma selleng malebbiku engkae hadir. Kematian yang sangat indah. Esso Juma, okko topi lalenna sempajangnge, alena topa imam. Masya Allah. Tentu, umma selleng malebbiku engkae hadir, kematian yang seperti inilah yang senantiasa kita rindukan. Makanja matu okko narapini accappurenna umurutta, tappa mangobbi Puang Allah Ta'ala, liwa kanja'na batena mangobbi, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Eh, nyawa matennangnge, "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Rewe'na lao ri pammaseiku naseng Puang Allah Ta'ala. Rijo engkamu riamasai. Fadkhuli fi ibadi, we, depa to mate, ipitang memani onrotta ri lalenna suruga. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, makkeda Puang Allah Ta'ala, muttamano sigaru sibawa ata-atakku. Niga atanna Puang Allah Ta'ala? Gelar tertinggi yang dimiliki oleh manusia adalah hamba. Nabitta lagi masselleng malebbiku engka hadir. Wettunna riobbi ri Puang Allah Ta'ala, "Subhanallazi asra bi abdihi," de nakenna Puang Allah Ta'ala, mapaccing pommu yang ke pajokkai Muhammad, tania asenna Muhammad. Detto nakkeda pajokkai surona, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala abdihi. Itulah derajat tertinggi kita ketika kita mampu mencapai derajat kehambaan itu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tamano sigaru sibawa atakku." Niga atanna Puang Allah Ta'ala? Nabie, suroe, walie, tau makanja'e masselleng malebbiku engka hadir. Kita memang. Ko makkoni amatengnge, maka dia akan menyambut kematiannya dalam keadaan tersenyum, umma selleng malebbiku engka hadir. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro wala ada si peringerang ri seseta ri lalenna iye wettu mabbarakkae. Mammuare pada engkaki namasei Puang Allah Ta'ala. Pada engkaki gili pemeng ranna-ranna aleta pada ipaccingi aleta nasaba magai. Insyaallah macawe Ramalang. Tennapodo nawerekki asalamakeng Puang Allah Ta'ala naridapi uleng mapaccingnge, naripakkiguna lempu rigau engkana pada ipaccingi aleta umma selleng malebbiku ke hadir. Deki ga missengngi tala accappakenna umuru, niga missengngi pale okko meloni Puang Allah Ta'ala male taro-tarona. Tapi okko mapaccingi, insyaallah aja na tamaseleng umma selleng malebbiku ke hadir. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.